hong phawk un ci-in ah nu le pate kiang hong ciah nuam ing ei. Thungen ni leh. Topa Pasian, na sisan le na nuntakna na phusa Pasian, na thawhkik ni Nipi ni siangtho ah nangmah biakpiakna kote Topa nong kaikhawm a, thupha nong piak manin ah ka lung a dam hi. Na phusa pawlpi ahih manin ah nangmah in ah tuni dong ciang kum 13 val nong kem a nong kalsuanpih banah ko hatna, ko bawl, ko sepna, siamna, ko i Topa thadang tawh Topa ka Pasian ka hanciamnate hi lo zaw in ah Kha Siangtho Pasian nangmah nong kalsuanpih a, hih ciang nong tunsaknate thupha hong pia in. Topa nangmah mailam ah zong Topa nangmah hong tonpih lai in ah thupha hong pia in. Tuni in ah na mai-ah na thu kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, Topa ka Pasian, hih munah Sunday School panin ah Topa Pasian aw, Topa nangma thu le late le Topa na thuman na thute Topa ka genkhiatnate tungtawnin nangma kammalte thuman ahih manin, nungta ahih manin na tate a nungta kammal ahih nading le Pa Pasian aw, nangma thuman thudihna lampi a masuan a kalsuanpih zo na tate i hih ngiat dong ciangin nangmah in ah a thakin na thupha hong pia ngiat ta in. A hil Topa a makai Topa Pasian aw, sia siamahte zong kicinna ka neih kei uh hangin tuni dong ciang nong makaih manin ah ka lung a dam hi Topa. Pa Pasian nangmah in ah thupha hong pia inla, tuni-a a sin ding thu le la khempeuh zong a nuntakpih ngiat kammal ahih nadingin ah Kha Siangtho Pasian in ah thupha nong piak ding le Topa ka Pasian, KG panin ah Topa Pasian aw, senior dong ciangin Kha Siangtho Pasian mah in ah nong thuhilh ding le nangmah in ah nong telsak dingin na khut kua muansuah a thah in thungen ing. A bung Topa lungdam ung. Nong piaksak khangthakte hangin ah lungdam ko in Sunday School khempeuh Topa Jesu Khrist min suangin thupha pia in thu kong ngen uh hi, a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei leh. Cidamna pia Topa minthanna ngah ta hen. Niteng Petu cih Kawl la tawh sa ning hi. Pasian in ah ei pen hong huh. Niteng cih ciang Kawl, hong hehnem den mate, Pasian luanna hong hehnem den hi cihna hi. niteng. Pa Topa min thang ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in tuni ciangciang cidamna hong pia hi manin ah tua Topa tungah lungdam kohna la nang bang hi cih tua Topa min pha nang nei nu. Na sia ei, na sia ei. Tum ging hong tumsakte zongin Topa min hong phat a tanu a tapate Topan mailamah hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah, a banah pai ni in ah ei le ei hun khat kipia dih ni ei. In ah teti khan nuam khempeuhte a dingin ah tu lai santek in ah teti khanna hun khat hong ni in ah kei hong ding suak leng kah to ngam kei kha leu cin keimah tam veng tuaksuk ning in ah tua kikal in ah Topa in ah biakinn hong tungsak tuni in ah cih bek ahi zongin a gen nuam, tuni in ah biakinn ka tun theihna ahi zong, tu kal sung in ah Topa in ah ka ci hong damsak ahi zongin ah, Pasian hoihna, Pasian i hong kepna pulak nuam i om leh a om peuhpeuhte a dingin ah tu in ah hun khat ei le ei a kipia hi in ah, teci khan nuam peuhpeuhte tu in ah hong dingsuak leng den ai cih mah, an pai ngam kei kha leu cin tuak pak sai ning, tuak kah den pai saisai un cih khat mah a kisam hi nei le. Kahto kik bai lo kha ka hia le. Mailam ah tua bang ciangin ah i pai lek theih nadingin ah tua khat hanciam lai ni cih khat maw. Tua hi leh tu in ah a banah i pai ma-in ah kei zong pen teci khan, nipi nisim ah teci a khan sawm den e. Ahi hangin ah kei zong khat veivei no dan a lawmte awn zel ka hih ciangin ah kikhan kha lo zel. In ah kei bang tu nung lam a ka Aizawl pai lai-a ka innteekpa tawh ka kihohona tungtawn banga mite pen puan khawng bang khawng a hoih a neih ciang biakinn khawng pai a, a kingaihsut leh puan hoih a neih loh ni ciang thadah ding hi. A na biakinn pai pen ei i neih lak pana a hoih penpen pen Topa mai-a pai ahihna kithei lehang kisilh nuam hi cih khat hong gen pen ka lungsim a maih cianga, tua a kipan kei bang pen nipi ni pen bel khua lum ta leh ka neih lak pana hoih penpen, khua dam ta leh ka neih lak pana hoih penpen tawh a kizem zel hi na, kuaman hong theih het loh hanga. In tua hi cianga Zempau pu thugennate khawng zong ka ngaih zel cianga, mailamah i tu i tate hong etteh theih ding, ka pu tua ci ve aw, ka pa tua ci ve aw cih khat hong gen theih ding khat lunggulh lua mahmah ka hih cianga, kei bang a dang tu laisan tak ka hanciam ciam laisan tak in, ahi hangin amau kiangah ka gen het loh khat pen nipi ni hong tun nak leh ka pu pen a puan hoih penpente tawh kikhawm den hi cih khat maw. Tua bel ka tute a dinga ka ngim giugiau khat, no zong tua dan ngimna khawng na neih uh leh zong mailamah thasan tohtoh ding hi in cin. Tua tak ciang tu laisan tak ka hanciam mahmah pen ka pu in TV a ciang Pasian thu bek ngai ve aw ci leh ut e. Ahi hang tu laitak tua pen bek ka hanciam leh hanciam mahmah kul khat hi. Hangin ah a dang i etnop i ngaihnop zawk om zel in ah TV la kituh thei lai hi cianga. In tua hi ciangin ah tua dante pawl zong ken khangah nakpi takin ah hoih mahmah ding hi cih khat maw. Ken teci khanna hun tomno khat tawh hong zom pak hi ning in ah, la dawng nih sam ni in ah, la pen a vekpi a sam khin nai lo deuh ding cih khat hi in cin. Sumpi don sungin ah Pa Lialian kiang panin ah solo, tua le Bawibawi le Kopnu kiang panin ah zong la, hihte nih pen sumpi don sunga dingin na na king un la, Sum Pau Thangpi pa maw, hong cial hi ning in ah, den ciangin ah sumpi i don nadingin sumpi Lai Siangtho kong sim khit ciang i sumpi a dingin ah Sia Pau in ah sumpi a thungetna hong neihsak ding hi cih tua teng a kizasak hi ni. In ah Lai Siangtho mun kan sim nuam ing. Sumpi dong dingte zang pai ve vua le mate. Theihna, gutate in luin a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Gutate in luin a guk theih lohna mun vantungah note a den khol zaw un. Sumpi apna thungetna hun hi ding a, tua khit ciangin ah sumpi don sungin a den a i cihte maw, Pa Lialiante, Bawibawi le Kopnute, hong kipah leu cin. A humin ah Topa kiangah apna nei ni. Topa Pasian, nong hehpih a, ka kawkha in ah Topa biakpiakna sungah tha le ngal pilna siam in ka lawh uh Topa Pasian, sumpite a diakdiakin in biakinn lam nadingte, mission a dingte le citpiakna a tuak na minthan nadingin thupha hong piaksak inla, na gam kikeng nadingin a kizatna ah Topa Pasian, hih sumpi hangin nangmah lungkimna a ngahkim, mimal kim ka hih theih nadingun Topa in hong sansak kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Ken zong tu kal na maw, pi miah ba ci maw, Kawl la luipi khat. Tua Topa min phatna nei nuam hi te. Bang teng pi miah ding hiam cih leh maw, Topa ding maw, thupha i ngahte, Topa thupha piakte hawm khia ngiat ding ci mate, Topa in ah pi miah ba cih pen. A sata mu mai nuteh. Amen. A huam thu nget khit khawng ciang sa leng hoih zaw ding dan hi mate. Hih la pen nungkal a ka sak sawm uh hi na, ka unau vua phone kikhawl in khat lam a kiza nai lo, a den ciang khawng kiza pan cih dan hi na, piang thei lo in, ahi hang tukal zani la taih khawm thei a kong sak ding uh ahih leh Jesu in sem thei cih la hi maw. Ei bek zan te Jesu khe phungah puak le hang Jesu in hong sepsak thei hi ci hi na, Jesu sep cian phat khawm ni, cingsam nuam ing. Nang kia tanu tapate khempeuh thakin ah Topan thupha hong piaksak ta hen. A za ngai khempeuhte zong sak phapha hi hang ei. Khat veiveite Jesu mai-ah i pai cianga a kibuai zel ve. I ve. Kuan thei. Jesu mai-ah. Tuiphum pa zaw tawh, AZBC Forward ah pawlpite kiangah hun zangin, makai ciang va dong mang ke. A langkhatte hong dawng mah, a langkhatte dawng lo, nu lam bang dia dawng lo cia. I lam dong zel, dong zel cia Lai Siangtho. Johan pen a lamsial ding. Tua manin ah Johan in bang ciang thei, bang ciangin kimu hiam cih leh, Topa hi ci hi zen ahi ve, ute naute. Tua manin ah Topa sep ding, ngak ding kisam a. Ei i kiphamawh a leh Topa sep theihnate a ngaksiam ding Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le September kha a suak teng hong ding dih vo. A ngah lai maw. A dangte zong om lo hi peuhmah kei, na lungleng peuh zong om ding ahih ciang maw. Kikhawm thei lote zong om ding. Pasian in thupha hong pia in ah, kha kua kha hong siksak ngiat. Kha kua kha pen sik baih luai ciangah kimangngilh kha in ni 7 ni a. Suah nite hong muaksak zel, nakpi takin lungdam hang cih gen nuam hang in ah. Topa mai-ah thumna. Tuni kha 7 kha nipi masa penpen nong lutpih bek tham loin ni 7 ni bang hi ta, na sisan tawh na phuhsa ZACC pawlpi thupha nong pia a. Aw Topa, kha 7 kha 9 a diakdiakin ah tu kha sungah nu gil sung panin ah leitungah mihing bangin Pasian nangmah minthan nadingin na tate thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, suah nite ah Topa Pasian nangmah hong lungdamsak bek tham loin nangmah nong itna tungah lungdam a ko zo ngiat dingin zong na tate thupha hong piaksak inla. Aw bek tham loin ah Topa, a mai ngat uh kum khat a kalsuan nading khempeuh ah Kha Siangtho Pasian in hong makaih inla, hong kalsuanpih manin a beisa hun sangin Topa nangmah sungah lungdam zaw in, nangmah sungah kip zaw in, nangmah sungah kho zaw in ngiat ta in. Leitung kivak nading sepna bawlnate ahi zongin, sangkah sangna bangmah ban neihnate ahi zongin, Topa ngimna tupna khempeuh zong a lamdangin nangmah ompih in thu ngenin lungdam kong ko uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang i leh sangpu a gei-a ten na noset ciang maw, inn pan na noset uh kul ve maw. Hong paipai maw. Aw, hong tung ta maw. Ok. Nitak ciang thei niteh cih dan khat maw. Hong pia in ah nungkal sung, nungkal sawn a, nung nipi a i gen mah Lautu pawlpite, a pawlpi camp sia dingah a sap uh Yangon pana 2024 August kha 12 ni-a hong nusia hi in ah, tua pen MIT a sangsiapi zong hong sem ngei leh kei a tul nih le te ah THM, hih lamah MTH a cih pen in ka kah laitaka keimah amah tawh kituak kha hi in ah, in amah ading zong kei bek hi a, kei ading zong amah bek hi, bang hiam cih leh tua kuma system na kei bang ka lungsim ah suak ahih manin ah tua a si gal a va delh kei. In tua mah bangin ah ei mi pen kimangpi, ei kiang zong nidangin hong pai ngei in ah, in ko nih suak in cian. Tua lo bel zong kimu thei ung in ah, in Topa hehpihna tawh hunte nuamtakin zang thei hi ung cih tua hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Nipi ni zingsang AZBC, Agape Zomi Baptist Church Sia Mungpite kiangah ni tawh na kituak in ah, in nuamtakin ah hunte zang thei hi ung cih zong tua hong ah cidamtakin ah inn hong tung kik ka hih manin ah, pawlpi pan thungetna hong phawk khempeuhte. In tua mah bangin ah ni nih, ni khat ni tukal Sunday school te, amau ah field trip a paina uh, tua teng zong Topa in ah thupha inn tung kik. Tua mah bangin ah zani a golf ball hiking ci-in ah mual tung a va kah uh hi in ah, te zong kah zelzelte bek mah hoih hi in maw. Khatvei va kah khong, bawlung khatvei suih khong pen, ahi zongin ah Topa in hong hehpih in ah, a ngim a tupnate uh tung ahih teh Topa hoihna hi cih pulak nuam hang ei maw. Om dia. Om ton kei maw. In ah kong pulak nop khat in ah, nung ni nungkal sungin sanga Mizote hi in ah amah. A yang a, hih lam hong tun ciang Kawlpau bang sim themthem kiho thei in. In tua singgah vai pen hi ve aw, pawlpi a kong post pen. Kuaman la hong dong lo, theih lo in ah, aman kimu nuam a pawlpi a zong hong zasak in cih hong genna tawh nungkal ni nga kituak in ah tua kimu kha in ah. Amau company pen GBC Food Service cih khat hi. Ya, check tawh hong khak in ah, den a kei bang a khia pan ci ni in ah. In Topa in ah na lamen hang in ah, check khawng kithun thei kei leh la thei khang in maw. In pawlkhat thun theih loh khawng zong om thei mawkmawk hang in ah. In tua bang in ah, kideihsakna tawh amah a gen, ate ka theih, ka kikaih kei ci khawng zong gen zong om in ah. In bang mete leh amau nasepna, tangna tawh hong gennate Pasian in thupha na piaksak ta hen cih pen i thungetsakna hi ding hi cih zong gen nuam hang ei maw. Dot kik theih ding hi in cin kei bang hopih man nai vet lo. In ah, in hih Seattle area sung hi in ah, a bang ni nga sani nipi pen i buai teng tawh kituak toto ahih man a. In Monday zingciang le thaiciang gen nuam lai hang ei maw. In maikal pen ZBCA Youth Sunday zong ci lai uh hin maw calendar. In a vai thupi lua om kei. In Lai Siangtho a post khawng zong nei hiam nei lo hiam theih lo, ei bel Lai Siangtho hi hang cih zong gen nuam hang ei maw. In a thupi a bel 2025, 26, 20 BCA in ah, Lai Siangtho bulphuh ding pen tukum a i Lai Siangtho bulphuh tawh a kibang hi. Johan lian 10 na ZBCA in ah tua kum 2025, 26 kum year suak ve maw, gahphat kum mah hong suak ven cin. In tua gahphat kum ZBCA in zong a nei ding hi cih zong a kiphawksak hi hang ei. In officially in a secretary ten hong zasakna hiam thei keng in ah, in a kizaksakna kei leh zong nung a meeting a tua a kigensa ahihna. In theihsa le i zatzatsa i teh lamdangpi lua hi kei cih zong gen nuam hang ei. In sangkah sangnaupangte zong sangkah kipan, August kha 17 ni pan a tua quarter, last quarter hi ta kei a ding. In tua Pasian in ah, in ei thum, quarter thum, tukum a zong quarter thum hi in ah tua last quarter hi ta in ah. Tua zong Topan hong zawhpih nading in ah thungetna. Laitak pen leitung pen a na khat mahmah ci ni. En bel khua phawk kha kei hang in ah pawlkhat tampi takte haksatna gentheihna thuak tun Afghanistan latest news khawng i et tak ciang. In tuikhanna cih khawng a kipanin tua ciang na gal kidonate tua ciang khang ta ci ve. Tua pen Lai Siangtho Ezekiel sungah a genna om in ah tua sungah kikhen lian ding ci mawk ve. En tua hi mawk in tun pen tua a khang pen scientist te na cih zong thei tuan lo. A yang a tua pen Lai Siangtho sungah a na om thu ahi. Genkholh a tung hi cih loh pen a dang ei gen theih ding om lo a. In tua ahih manin ah hong pai ma in ah rapture cih pen mi siangthote laktohna pen om ding ahi a. Tua pen hong hi ta ding hi. Dena la i zaknate Pasian hehpihna hang bek in ah tuni-in ah a kilawm lopi in tua ahih manin ah nakpi takin ah Topa hong pai ding hun hong nai mahmah ahihnate tuni-in ah phawk kawmsan a kuakua innkuan sung i zi i ta a kisam hi cih zong tua a kiphawksak kawm hi hang ei. Khai le i vekin ah thungetna nei khawm ni. Hehpihnate kicingin Topa, 2025 kum kipat a kipan ni sagih nipi masa pen ni dong Topa nong kalsuanpihnate na hehpihna hi ci-in lungdam ta hen. Leitungah haksatna gentheihna Topa panin tuikhannate, guahcinnate bek tham loin gam kim le pamate in do ding cih na kammal Lai Siangtho sungah kamsangte Topa Pasian na pawlpi na hehpihna ahi lam tuni-in na tate a neu pen pan a lian pen dong un. Pasian Kha Siangtho mah in a lamdang in ah ka lungsimte hong lok inla ka ngaihsutna Topa na maipha a ngah ngiat na tate ahih nadingin tuni-in ah thu kong ngen ngiat uh hi. Ni tang lai ahih manin ah lungdam ung ei. Hih na hehpihna hun sung mah in ah na tate in na tate hong zawh thawn ngiat in aw. Kha Siangtho Pasian aw, amaute amaute hong kaihsak ngiat inla, nangmah thu sungah nuam a sa thei ding, na zia na tong thei dingin, Pasian nangmah deihna bang hiam cih theih theih nadingin tuni na thu a lamdangin na hehpihna khut tawh hong van inla, kal khat sung thupha nong pia a, Topa, kei mahmah zong ka khualzinna, sikalnate kipanin 12 cinna, lungdam koh biakpiakna luinate zong ka va kihel theihnate bek tham loin, cidamtakin thumna taunate nong dawnna ahih lam phawkin lungdam kong ko uh hi. Ka maingah duh kalsuan nading khempeuh zong Pasian nangman om a, kan school ten field trip nipi khuang din a neihnate ahi zongin, zani mahmah in zong hiking a painate zong Pasian nang, hihte khempeuh Pasian nangmah min tawh kalsuanna, sepna bawlna ahih mah bangin nong ompih khempeuh zong nangman om a kaih ngiat ta in. Aw ka Pasian, nangmah hehpihna hangin pawlpi sung Pasian nangmah in a sangkah kumte thupha hong piaksak inla, nangmah heh tua a sang a kahna uh a tan ciatciat Topa Pasian na tate in a lamdangin gualzawhna nong piaksak ding. Tua mah bangin Topa Pasian university kahte, college kahte khempeuh zong sangkah, aw Topa, nuam ung ei, lungdam ung ei. Ka u ka nau ka sanggamte, kap gitlohna hangin ki-ukna kisia in omnate na thei hi. Tuni ciang dong Topa Pasian, noptakin ka lunggulh ka ngaihsut uh tak ciangin Pasian na hehpihna na tate tungah nong piaksak dingin thu kong ngen uh hi. Aw a hih theih sunsun tawh Topa a kikonate uh Topa nangman hong za ngai inla, na heh zawh loh ding uh zeetnate, aw bawlsiatnate, haksatnate tawh hong kite zong nangmah min tawh kantan zo ngiat dingin Pasian nangmah in ah Kha Siangtho tha hong gotsak ngiat, a nawk zo ngiat dingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. Tung khuahun paiziate a tuamtuamte, Topa kim le pamte ka et uh tak ciangin banin hong tung ka mu uh a, ka lung uh dam hi Topa. Ahi zongin Topa, pi sungah a neu pen pan a lian pen dong, tuni in ah Topa nangmah sungah khamuanna ngah theih nadingin, gamtat luhek pan ka hilhte uh ahi zongin, Pasian nangmah hoihnate na taten mu ngiatin nangmah sungah, tua mah bangin Topa, ka u ka nau ka sanggamte uh le ka mipih ka sapihte a kipanin nangmah hong thei nai lo mi kalsuanna, sepna, bawlna a neite Pasian nangman thupha hong piaksak inla, nangmah lungdam, aw mi tampi takte na khe phung hong tun dingin ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Kote tangdin ah a kuan gammial adingin a kuan khempeuh, Pasian a sepna bawlna khempeuh zong thupha hong piaksak ngiat ta. Hong pai na tate khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ngiat ta uh hen. Nangmah kiang pana hong pai daih dam sin nuamsa in, inn lamah zuan dingin thupha hong piaksak ta in. Pumpi taksa dam lo khempeuhte te in, kote natna khempeuh dam ding hi ci-in Isaiah a gennate tuni in mimal kim tungah hong tung ngiat ta hi. Den ciang nangmah kammal ka zak ding khempeuhte zong mimal kim hopihna hi hen la, nangmah gah tampi gah in na min a thangsak na tate ka hi nadingun thupha hong pia ta in. Thu ngenin na khutah hong ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh pawl ci ven maw. Hen, tua teng khutbetna tawh sam ni. Ka kha aw Topa phat in cih. ချီးမွမ်းခြင်းများနဲ့ သီချင်း David kumpipa in ah ka kha aw Topa phat in cih hi ngiat hi maw. Ciangin ah i kha i cih, i lungsim i cih pen khat veivei i pumpi tawh omkhawm lo thei a kinsal gega in ah, yang i lungsim pen mun dang hon a tung thei. I kha pen mun dang hon a na leng thei. Lo, ompi beng inla ka kha aw tuni-in ah biakinn sungah teng taktak o i cih ding hi maw, kai maw. In Topa i a 13na in tukal zang thei ding hi hang a, Hebru Lai Siangtho 11 bu bangin a kisimsim hi a, a kisim nih vei thum vei sim khin zong tampi tak om khin ding a, Hebru 11 pen upna bu in Lai Siangtho sungah hih pen a thupi mahmah thu ahihna zong tuni-in ah gen nuam. 11 a neu 1 le 6 le a kisam bangbang in ah sim suksuk ding hi hang cih gen nuam hang ei. Thum, upna nei i cih ciangin i muh theih nai loh i lamette neihna ahi hi. Tua ahih manin ah assurance of salvation i cihcih, gupna na ngah lam na kimuang hiam ci-a a kidotdot pen assurance kician mah dingin ah khat lam panin ah gen ni cik la muan mahmahna hi ngiat hi ute naute. Tua ahih manin ah up tua muanna pen whatever you hope, you have hope. Na muh nai loh cih hi lian e maw, muh theih ding hi nai loh ci e maw, muh. Tua manin ah muh nai lohna cih pen i san nai loh, tua pen lametna ahi ve. Tawntungna hi ngiat ahi na. Ahih kei leh vantung gam, ahih kei leh Pasian tawh omkhop ding cih pen i lamet muanna. Ei pau in ah muanna hi na, a Mangpau ah bel assurance zong muh, Kawlte in ah seih ciang maw ci confidence, lungmuanna. In muanna nam khat mah hi pah lel maw, muanna a khiatna tuamtuam. I lamet khat pen ngah takpi ding neihna pen upna hi ci-in ah, hiah thukung honna in ah Hebru Pasian hopihna a ngah Lai Siangtho lui sungah te khempeuh pen Pasian hopihna vive tawh amau Pasian in a na, Pasian in direct in hopih, a aw tawh hopih ngiat hi cih pen. Tua manin ah tua hopihna aw za a ngamte thu ahi ve a na kigen. Tua manin ah a neu 6na simkhawm liauliau ni leh. Khat, nih, thum. Lungkimsak zo lo hi. Pasian kiang a zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi, Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Hih lai-ah dena pen upna i definition in thupi hiam cih tak ciangin ah upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo hi. Hi ngiat hi ute naute. Tuni-in ah na khat peuhpeuh Pasian adingin nasepna pen Pasian in, Pasian muanna tawh nasep ahih a leh tua in ah man nei pek. Hih pa ka lungkim si e hong ci ding hi bek ahi ve. Hih nu ka lungkim si e hong ci ding bek ahi ve. Tua muh nai lohna Pasian in hong pia takpi ding hi cih lametna ahi ve. Tua manin ah tua i lametna pen i lungsuanna Topa sawh banga kalsuan tak ciangin ah tua in ah Topa hong lungkimsak ding. I kalsuanna ah i ken ding pen ahih kei leh i phawk tawntung ding thu nih ding khatna kisam ngiat hi ute naute. Khat veivei teh om takpi mah a maw cia thu hong ngen in mah tawh thu va ngetsak in a cina mahmah khat a va ngetsak a den cianga sihdak kisat lian ahi cianga upa khat i dan khawng khat a pau ci se ve maw. In tua pen i zak ngeingei hi na. Tua manin ah Topa Jesu in cina damsak dingte khawng thu ngetsak cianga A vek a sam het lo. Peter, Johan hong pai ciang a i gen bang uh a, Jesu a muang taktakte in Jesu in thei ahih ciang a, tuate nih le thum bek sam in a thu pia in damsak hi zen ahi ve. Bang hiam cih tak ciang a, den a i gen, tua upna nei lo lua ahih ciang a, Pasian in za lo in pia lo hi pah lian ahi ve. Tua manin a ute naute, tuni in a hi cih hope, lametna nei takpi na tawh nget ding kisam ngiat hi. Hoih lo bel hi kei, ahi hangin a tua sang a thupi zaw pen i sungah muanna, Pasian bang hiam cih leh, Pasian om taktak hi, Pasian in hong sem taktak ding hi cih, Pasian omna, Pasian omna pen, Pasian om takpi hi, kei tawh om takpi hi cih pen um ngiat ding, upna a nei, ahih kei leh upna tawh kalsuan cihna hi pah hi. He reward, aman thaman pia ding cih hi ngiat lai ve Pasian in maw. Tua manin a kua, who earnestly seeks him cih bang lai a, amah a zong, bangci zong ding. Ei pau a bang, ei pau a pen tua lian gen kei mah tawh. Amah a na takpi tawh, ute naute, lunggulhna takpi tawh, earnestly. Earnestly, zong mawkmawk bel om thei mah e maw. Ka muh khak leh cia zong hi veng. Lampi khawng a kiat khak leh cia zong mawkmawk cihte na. Tua bang a zong maimai cihte pawl hi lo. Tua pen Topa a zongte pen Topa in a thaman pia ding hi cih pen up ding hi cih. Tua Pasian hong pia thei pa taktak hi ei. A kamciam pel lo ding hi pa hi ei cih pen i up ngiat ding khatna kisam a, lo ding hi. Pasian in ka sep thaman hong pia ngeingei ding hi cih zong i up ngiat. Tua ahih manin a tua upna, tua tegel om loh tak ciangin a, hihte khat veivei tua in a hong lungkiasak ahi ve. A diakdiak pawlpi nasepna, Pasian nasepna cih pen pawlpi a ding a na mai pan bil khawng i cin loh ciang a, i khiatkhiat bangmah la kilamdang lo a, tu tum khiat a ni e cih khawng lungsim sungah hong lut thei ahi ve. Aw, hih pen ni khat ni ciang a Topa dingah ka khiat ahih manin Topa in a hih pen hong reward ding. Pasian in a tua pen upna tungtawn in a action i nuntakna hong, Hebru sungah a lian 11 sungah upna nei i pu gen pah a. In tua sung panin a tuni in a Noah thu tampi tak om in, tua sung pan Noah thu themkhat maw. In tua Lai Siangtho thakte Noah mah ci tua in a Manglai mah a direct kila in a. Tua pen Hebru lui sungah Piancil a lian 6 panin a 9na sung, a lian 6 pan 9na ci pen chapter teng maw. Tua sung teng bulphuh a i Noah i tangthu a neu 7na simkhawm leng ut hang e, khat, nih, thum. In zong a muh theih lohpi mah in Pasian thugenna a mang, na mang a, kuanpihte tawh na suakta hi. Hih bangin a gamtatna tawh leitung a upna hangin mihoih hihna thu Pasian kiang pan ang ciang na, Noah i tangthu pen gual nih gual thum tawh a bei ziau tawh kibangin khang panin a khang tampi tak kilamdang hi, ute naute. Nidangin a mi pen nungta ngiat ahi ve. Tua Piancil a lian 6 a hih thu om a. Bang teng piang hiam cih tak ciang a, Pasian in leitung et tak nupa hi, na mu ngei uh hia? Noah i te nupa. Khangthak Noah i. Noah i ak a pai lai, a pai nai lo i om hia? Tam lai mah dan hi, Noah i tembaw cih pen maw, tua Kentucky, Louisville ah, Louisville gei ciang a, a phei lam bel mu nawn lo in, den ciang a sau dah khong gen ning in maw. In, ak kici ngiat in a, in Lai Siangtho sungah Piancil a lian 6 a neu 15na gen pah in a, ngaihsun dih vo. Tembaw a sauna pi bangzah? 450. 100 cubic ci in a, cubic bel ken thei ngei lo koi ve. En, ei Kawlgam ah a na khat ten thei tawh, cubic pen bang cia cih pen thei in. A sauna pen cubic 300 ci in a, tua teu ciang in a, 511, pi 511 bang pha ding hi cia zong gen. Na yan a i Lai Siangtho sungah bel sia kam khat khatna tawh a na giat, a na hi in a. In a sauna limlim pen pi 450. Tua ciang in a, a zai, a sanna, 45 in a that nih a kibawl maw. In a taktak bel that nih a bawl mah hi lel in teh. In tua dan a bawl ding cih hi ngiat hi. In Lai Siangtho kum bangzah sawt cih lian ki-at kei in a. A in a 5 le kum 5 panin a kum 75 kikal sawt thei ding hi ci ngiat. Bang hang hiam cih leh mual tung hi. Tua ciangah a sing pen amah deih bangbang a, a tuah peuhpeuh lak hi ta pawl hi lo in a, Pasian in a, a sing zat ding nam pia, sat dingin, sui dingin. Tua lai khong a pen in, tua chainsaw in amau pa ta thum tawh, a tapa thum tawh sem dingin a tuat le hang. In, Noah i tangthu pen i theihsa hi ciangin a, at kha lo ka hia leh. Oh, hi, hi ah. Piancil a lian 6 a neu 5na en le hang. Ok, simkhawm ni e, khat nih. Lohna a liatna le mihing lungsim ngaihsutna peuhmah a sia a Noah i hun, Noah i khan tak ciangin a, nasia lua ahih manin a, dena hi la, ei bel Pasian hehpihna in a all the time hi sam lo. Khat veivei a thu lungsim hoih bel nei zel sam. A hoih lo bel tam lu zel in, Noah bel om zelzel mate. A hoih mah tam zaw ci pong ni in a, idea. En a hoih mite pen tua laitakin a, a lungsim ngaihsutnate uh, a lungtangte uh khempeuh pen sun tawh zan tawh, a zing thawh le zong tua mah, a ihmut sung nangawn a, a mang nangawn a man liang ding uh hi in a, a neu 5na. Tua hi ciangin a Topa in a leitung a bawl kisik hi cih pen hih lai-ah Noah i pen Pasian lungtang, Pasian in a amah i lungtang leitung tui tawh sawpna a nei a. Hih a neu 2na, dena khang kilamdanna cih pen. Nidangin a, a tungah en le hang, chapter 5na, pian 400, 500, a sau pen bang Matusela kici pen, 969 tak nungta hi ve. Pasian in a bangzah ciangin a na khat hiam cih a. Tua ciangin Topa in mihingte nungta paisuak lo a si thei ci le sa hi a, a khan in kum 120 hi ding hi a ci hi. 900 kim pana khiamsukin 120 bek nungta ding ci ngiat. Bang hang, dena lungsim sia lua i tantan nungtasak le baih lo ding. Tua manin a, ci-in a nuntakna nangawn na na ciangtan in. Oh, in tua pen Noah i hun khit, Noah i hun a kipanin a mihing khempeuh pen 120 sangah a tamzaw nungta nawn lo ci. Ok, hih pen mihingte i lungsim siatna hangin a, Pasian in a Noah i thu pia. Dena a lian 6na sungah na sim leu cin, lettama sem leng baih het lo mah tawh pathang. Sing khong tan leng a nuai-a i tan pen a tungah teh leng na cing lo thei. Mah kul, lungduai mahmah kul. In, kuate cin a double check a cih pen a nuai tun tak ciangah dena ka teh pen ka muang tam maw cih muang na kei bang khat vei ta kah to kik to hi na. Tua nga dena kum 75 bang, 55 pan 75 bang sawt thei ding a cih pen ahi takpi. Amau pa ta le bat le pa khat bekin a sep hun tam ding hi lai. Tate phot zawh loh khong om thei hi mawk ai ciang maw? Piana om hi mawk ai ciang maw? En, a hiangna dena gen Pasian a itna tawh, Pasian in a hopihna dena kong gensa mah pen hopih. Hih a tunglam ah te zong en le hang, Abel om ding, Cain te om ding. Ciangin ah, amau nih bek maw a tungah om pen. En tua khit ciang Noah hi pai in ah. Tua khit ciang a nuai lamah en suk le tung, en tua sung pan ah tu tungah Noah kong teel pen a hang om in ah. Hih hun a genkikna Noah hun pen thupi mahmahna, a genna hong gen nuam. A ngahna bang hang hiam cih leh a lian 6 a neu 22na simkhawm ni leh khat nih thum. Pasian thupiak khempeuh a hih hi. Ei pau pen a khempeuh a hih hi cian. A Manglai ah pen God had commanded him ci cian. Precisely pen thupi mahmah hi ve. Precisely ci pen bang hiam, ei pau in gen ni ci leng pen a sawl bang tekha hi ngiat ai maw. Khat veivei ut bang a sem dong om thei. Tua pen Pasian in deih vet lo. Ute naute, tuni-in ah Pasian sawl bangin sem ahih manin ah hih pen Lai Siangtho sungah Noah tangthu tuni sungah Pasian hong gen bang liana i sep ding thupi nia. Tua man dena a measurement kong genna pen i ding bang hi leng a koi cih ding cih khat ngaihsut kei na. A yang Pasian in cih bang liana a man a sing le zong tua bang mah a pi tak. Quiz no khat in no i tempo muanhuai vive hi na. Ganhing nam bangzah om ding cihna ciamteh kha nawn lo mate, tam lua mate. In tam lua Google a search in 1398. Tua 1400 cihna ding nih tua ciamteh lo cian baih mahmah hi ve. Khat thum sim kik uh lena, khat thum kua giat, 1400 cihna ding na nih bekin sam ci na. A nam in a maw pawlkhat khat ta a lak zong om kha tam thei keng ina. En a genna ah 7000 gan en tua teng zong kep ding baih vet lo di ven. A tate tawh a kemkhawm precisely tih ciahciah ina hih ngiat hi ci ute naute. Tua manin a Noah i pen a thupi a ciaptehna pen a mawk ciapteh hi lo. Pasian cih bang liana a man banga a sep theihna pen bang hang? Pasian um hi mawk hi ve. Um i cih pen dena bang, oh hih Pasian in a hong sawl ka lai cih um ngiat. Tua ciangin amah hong sawl sem leng guak sawl lo ding hi cih pen um ngiat ahih manin a sem a. A sungah midang mawhna khempeuh kipholak bek tham loin leitungah kisiansuah a, amau innkuan mi giat teng i sepnate zong thu khat hi lai ina. Hiah Jonah, Noah i upna, Pasian tungah a muanna hi lai-ah upna bu. Tua tawh kizui inah Kaina i biakpiakna nung ni nga ni, Sani ni tengah zong, khangno hun tengah zong ka gensa hi inah, a yang mipi in za nai lo dei manin a themkhat le lina simkhawm ni le khat nih thum. Tua hun sungin Kain in leitungah paipih a, Abel in tuuhawn tuucilte le a sa in Abel le amah biakpiakna thusim a, thusim a hi lo maw, Mang lai inah gen ni ci leng pen bang ai ta. Ya, bing a favor pia ci maw. In Pasian in thusimna. In hi a tung deuh a sim le hang Adam Eve piang hi, Abel piang. In tua khit ciangin Kain pen bang sem hiam cih leh lo kho hi ci-in a gen a. Tua manin a Pasian in hopih hopih lote gen nawn lo. In Lai Siangtho Lui sungah ka et ciangin a i ngaihsut theih dingah hong koih hi ci-a kei bang ngaihsun pah. Tua manin a, ia a unau in a Pasian mai-ah biakpiak un ci-a sawl hi cih bel kimu thei hi. Tua manin a amau nih a hong pai biakpiakna ah a huan panin a singgah pawlkhat paipih hi ci ahi ve maw. Lei pan a piang gah piakna Topa tungah paipih hi ci maw. Tua ciangin a bangteng paipih hiam cih leh tacilte le a salimcite paipih hi. Tua manin a hih lai-ah biakpiakna paipih a thu kilamdang hi. Tua manin a Pasian in amah lungsim a tu. Abel brought the best portions of the firstborn ci ngiat ahi ve. The best cih pen a hoih penpente hi. Ute naute, paipih ni ci-in a paipih yau hi lo in a, en in a koi teng Pasian ading, en in a tua sung pan a teng in a a sang hi. Tanin zong khangno hun a zong gen khin ing in a, in home cell a zong gen. Pasian in best of the best what you can do. Tua bek na Pa Thang in a hong pulak in thupi mahmah maw. A puan neih sun pan a ki le amah zong kihel ding hi mailamah. Mailamah. Bang ci le hi ute naute. Ute naute. Tuni in a upna nei i cih zong dena i gen mah bangin a tehsak bek ding hi mawk ahi ve. In Pasian in amah i ciaptehna laibu sungah i sepna tua manin a dena i gen mah bangin a Pasian nasep nading cimtak huai het lo. Pasian nasep ahi a kilawmsakna i sep le bel Pasian in hong sang lo. Biakpiakna piak ding in a dena Pa Thang in tate tute kim le pam ah thu-um mite, nupi papite, tate i hong etteh nadingin ah, tua manin ah Pasian mai-ah nu le pate in a hoih pen i piak a leh, aw tate in ko bang ka zat uh pen naupangte, Nancy lo, Nancy bel check nei nai lo ciangin Khaipi ken zel ah kikhaksa, amah Sunday school pai ciangin khak ken amah min tawh tua mah at in ah khia ding in ah, aw hih Pasian a hi ci in ah amah mah in ah practice sak ngiat ding thupi ngiat. Tua pen nu le pate in ah a dangdangte pen zong thupi lo hi kei in, ahi hang ah hih i sumpi tawh biakpiakna pen muh theih a lian pen tawh kizopna ahihna lim mi tampi takte in muh, aw thupi ngiat hi i cih theih nading pen a thupi ngiat. A limci pen mah, a limci pen ka cihte, pek nga lai khawng, pek khat lai khawng, pek naupangte bek hi kei a, khangno pawlkhat a nung lamah tute ci leng, mumungte pawl na kisuang kei leh maw. Sumpi nidang a ka simpih lai maw. Zal kul kik cih khawng. En. Tua bang ding hi lo, pan ah a thak sitset bang order ding in ah, ei, sumpi dingte pen hih ci ding ci in ah, amau a muh tak ciang, oh, hih Pasian a ding a leh, eh, cih zong gen nuam lai hang ei. Tua ciang ah na a sem peuhmah om leh, na na sep leh, na sep sung pan in ah sehsuah, khen pate kiang apsak ding. Ahih theih leh zong mailam ah bang bel amau le amau mah laip tawh hi ding in ah khesak ngiat, sinsak ngiat ding thupi hi. Bang hiam cih tak ciang ah, hih ah Pasian in ah i piakkhiatna sungah hih RC gam pawlkhatte bang amau sehsuah pen, RC te a khan lohna pen tua hang hi ding ci a kei bang ngaihsun kai ve. Bang hiam cih tak ciang ah Pasian sum pen a piate in ah lungsim siangtho tak tawh piak ding kisam in ah, aana tawh khat pen piak loh theih loh. Tua manin ah Korinti nihna sungah in ah, i Lai Siangtho simna sungah, a sawhzawh man a piak ding zong ahi cih theihna tawh i piak hi ve aw, tua pen a lungdam huai penpen. Tua ngiat. Tua manin ah hiah Kain i biakpiakna le Abel i biakpiakna, Abel in ah Pasian ading ahih manin ah ci-in hoih penpen teng mah aman teng lian in tua a na hihna. Sia David Kim online pan a hun datna bangin ah 50 sang ci ni in ah, tua pen seh sawm, tua sung pan a khen lian ding khat pen, pek nga masa penpen, hih pen Pasian ading hi. Bangmah zat ma khen lian ding. Bang hiam cih tak ciang ah Pasian pen a haza Pasian ci-in ah Lai Siangtho sungah gen a, amah mah thupisak ding. Tua manin ah kei lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi cih pen a genna ah, kei bek mah Pasian in, kei bek mah nong zukzuk le hang, kei pen a am Pasian hi ci lai ve maw. Tua ahih manin ah Pasian ading ah i khen tak ciangin ah, Nipi ni tung nai kei e, phamawh kei, a zang phot lel in ah a cian lai ding pen hi cih bang zong mah cih ding hi mai ta. Tua manin ah sum i san khit tak ciangin ah, sum i ngah sung pan ah, oh, hih pen Pasian ading, check a ate bel pia ta na lo ci ni maw. Kal nih a ngahte in kal nih na piak nop uh leh kal nih a, ang na ngah khit uh ciang a Nipi ni ciang a, a sa koi ngah piate in zong kha cin ciang a puak pah lian ding. Ei, ci hi lian ding in ah, tua pen Pasian mah a i piak ding pen nakpi tak thupi hi. Hiah a kilamdanna lian, Abel i piak lungsim siangtho takin, phal takin, a hoih penpen aman a piak man a, hih biakpiakna tawh kisai a, hih Abel biakpiakna pen Pasian in sangin man ziau. En, tua ciangin ah den a Hebru sung bangah i et tak ciangin ah, Abel a sih zawh a sawtpi hiang tu dongin a kigen lai. A pia masa penpen ahih man a tuni ciang dong a kigen. Topa Jesu hong pai kik masiahsiah a kigengen lai. Nuntaksa hong piak leh na nuntak sung teng pen hih thu i cin ding le i zuih ding hi. Tua ciangin ah a neu ngana ah sim ni leh, khat, nih, thum. Ahi hangin thusim lo hi. Tua ahih ciangin Kain heh mahmah a, kikhopna khawng bang hehsa na ciah uh leh Kain biakpiakna a lui na hi. Cih pen hiah Lai Siangtho tungtawnin a tunin Lai Siangtho sungah om teng a kiteikhia hi mawk ahih ciangin pawlkhat hehsa khawng a ciah thei mawk ahi ve. A ciah zong om thei. I lungsim kituah loh khawng om thei mawkmawk maw. Hehsa khawng na ciah uh leh pen, omte uh om hi cih hi mawk e. Heh ding hi peuhmah lo hi. Tua ciangin ah countenance fail ci-in ah, maisia ci ciangin ah mai puak pen pawlkhat a mai, kei bang ka mai puak kithei phadeuh hi. Pen tai thei lo. Tua khit ciang lungnop lohna khat nei leng zong ka mai tai thei lo cih khawng om in. A hiang pawlkhat mai a lungsim kawi mahmah na hi, a mi mai ciangin a mai tai kei in ah, ahi kei zong om thei mawkmawk hi. Mai ahi nak leh pen maw, Pasian mai-ah maisia bel bangmah tawh kiteh thei hi lo. In, hih in bang hong susia hiam cih leh i lungsim tawh nangawn hong susia in ah. Tua manin ah biakpiakna man thupitna pen tuni-in ah i zuih ding pen a thupi. Pasian in hong thusimsak lo lai, ei heh lai in kim le pam khawng peuh nawk phei mang gawp lei lai. In, tua manin ah Pasian san loh biakpiakna pen a ding a, a hoih lo na ta. Tua ahih manin ah Bang hih ding hiam cih tak ciangin ah Pasian in hih ah Cain le nih thum. Topa in Cain tungah bang hangin nang sia ahi hiam? Limtakin hih lecin nang hong kisang lo. Kain ah Cain, Cain a hopihna maw? Pawlkhat in Cain ci ciang Cain tung ci le CAIN mah, CAIN mah maw taw? Ha? KAIN mah te amah in bangbang i lo zong phamawh kei e, a thu i theih ding le i nuntakpih ding thupi zaw in. Hih lai a maisia i cianga heh, ai cianga Pasian in thei pah lian. Tua ahih manin ah bang hangin ah nang heh a, bang hangin zong limtakin hih lecin ci ahi ve maw? Tua ahih manin ah do it right. Nai, just do it tawh cing lo. Do it. Okay? Tua ahih manin ah tuni a kipanin ah i hih khat peuhpeuh pen right ding kisam ngiat, i tuang ngiat ding kisam ngiat. Tua ahih manin ah hih lai-ah nang zong limtakin, ei pau a limtakin cih pen thupi mahmah hi leuleu ahi ve. Tua pen Pasian na cih khawng pen limtaka sep ding hi, hi mah kei te naute. Pasian a ding ahih nak leh limtaka sem ding. Tua banga limtaka a sem mite a nuntakna en vo. Na khempeuh Pasian in ah limtaka a sem thei ding mah in ah mite mai-ah na na koih pah hi. Tua ahih manin ah amah i gen banga sep ding a deih hi a. Pasian thu na man nop kei leh bel khat hong gen ning, man loh theihna khat om. Siap. Amah i nget sangin a val na piak leh Pasian heh lo hi. Tua bel Pasian hong heh leh hong gen kik o. Kei thuak masa ding. Tua manin ah Pasian a dingin ah a hoih pen sa tua pen Pasian in kham het lo hi. Nidanga sia khat ki pen seh sawm suah seh khat pen in i sum ngah sung pana a pia ton ngawn a tuat dingin a khiat ding hi ci. Man ci ciangin ah a val leh phamawh lo ci nai ve. A kim kei leh bek a nawngkai bek ahi ve. Tua ciangin ah sumpi simte nawngkaisak dingin ah a pia in a khat tak ciangin ah buaihuai mahmah in. A tua pia nen pia tang nangawn en lampi ah i top loh pen a sumpi ciangin ah tia khat pia nih cia tang nangawn a khiat ci. Tua zah lianga thuman kul kei. Tua liau, sum tuam ding na hiam? Hi zen ahi ve ute naute. Tua a pia peuhmah pen mailam ciangin ah kuamah lo ding hanga. Pia a nungah pia khat a cih leh pek khat a mai-ah ka dong nuam pah lela. Tua ciang Pasian dong na na heh lo bek tham lo a. Tua sanga tam pia zo semsem lecin ka cih zah sangin ah na thupi zaw ve hong ci ding hi ngiat hi ute naute. En tua ahih manin ah le a tamzaw na piak zawh nading tua pen Topa in ah heh het lo ding hi cih pen. Hih pen tena i simsa. Noah i bang hangin ah Pasian in teel hopih hiam cih tak ciangin ah a gulh pen ahihna leh mi khempeuh leitungah gitlohna, evil thought, evil mangpa lungsim nei khinna ahi hang, ahi hi. Tua ahih manin ah Mate a lian 24 kikna hih lai-ah khat simkhawm nuam hang ei. Khat, nih, thum. Noah hun lai-in up hun lopi pa zong up hun lopi khatin hong pai ding hi. 38. Tua tuicin a tun ma hun dang dong mite in an ne zu ne in om uh a, mo kipi mo kikha in nuntak ngeina bangin na om uh hi. Dena Noah i tembaw sungah ganhing teng kop bangzah ci ei ta? 1400 cin nading nih in sam maw? En, tua teng kaikhop ding dong baih het lo ding ahi ve maw? Ni khat a zo het lo ding ahi ve. Nipi kal khat, nipi kal nih, kal thum, kal li. A zong kawikawi lai ding hi maw cianga, a nam tuamtuam hi lai cianga maw ahi ve. Aw, hihte gamta daw e, hai sam uh ei, bang dingah hih ganhing teng cici lai ding uh hi lai hi ve maw? Pasian i sawlna muhmuh napi inah thudawn het lo. Amau teng a khum khit cianginah, kong kikhak tak cianginah, a kongkhak bel Noah i inah bawlin, a iangah a kongkhak taktak pen pan khak kong kuaman hong zo lo cih pen hih lai-ah Noah i nuntakna a na genna. Mi tampi takte a hong thei lo hi ngiat, ute naute. Tua ahih maninah mihing tapa hong pai ding hun tun dena i tu kha sung bangah Topa Jesu hong pai dinga gen kankan kei mawk uh inah, tuate tawh na up het loh ding uh gen pah nuam hang e. Bang hiam cih leh Topa Jesu in ken thei keng, vantung mite in hong thei lo, Pa khat bekin thei cih ahih manin, Ganan bangzah ta a siam zongin khial ding uh hi cih pen Topa min tawh hih lai panin ah pulak hang e. Tua ahih manin ah Topa ni hong tun ma a thupi pen ei ready ding thupi hi a, bang hun bang hun ah hong pai, sun ahi zongin phamawh lo, zan ahi zong phamawh lo. Zanin khangno hun ah gen ing in ah, tua i movie a a kizaihna na en kik lo cin, Pa Thang tuate naupangte na lak kik o, tutung pen kithutuak takin ah maw, siapa hong sawl in ah hih en ding ci in ah, tua Topa Jesu hong pai kik hun lian ciang a pen accident nasia tak a piang ahi ve. Tua bel a sun hun teng ah zang hi in cin maw. A yang Lai Siangtho sungah pen pawlkhat lo, an sukhawm nih khat kila ding cih khawng la kisasa mah tawh, lo kuan nih nih kila ding, a lumkhawm nih khat kila ding. Bang hang cih leh sun le zan a kilian ahih ciang a pawlkhat na a sep sung a pawlkhat ihmuh laitak khawng na hi ding cihna hi pah lian. Ei ihmut laitak hi leh bel a lumkhawm phung pan a kila ding hi pah lian in. Tua ahih manin ah Noah ii hun bangin ah lamet loh laitak ah piang ding ahih lam tuni-in ah kiphawk ding hang a, ei lam pan ah i kikin ding pen whenever hi lian maw, whenever it's come, I'm okay i cih tek ding. I kam bek tawh ci lo ding maw. A taktak ah zong kilaktohna pah ding ah, kizong kei ding ah, mu kei leng bel piahtana ngel ding ciang a. Tua dingin ah tuni-in ah hih Noah ii nuntakna tungtawnin i upnate i kisit ding a kipulak hi hang e. Hiah Peter in ah a genna, Peter masa a lian 3 a neu 20na simkhawm ni leh, Noah in tembaw a bawl hun laitakin Pasian in lungduai takin ngak hi napi-in, hih kha a nei mite Pasian, pawlkhat in Pasian thumang lo uh hi. Tembaw sungah om mi giat bek tui in a suaktasak hi. Hiah, God waited patiently ci-in ah. Hih Peter sung mah ah pawlkhat in ah, ala i ngakngak hangin ah, biang lopi na gen uh sawt tai lo maw, na pa khang, na pu khang ah dong a gengen, Jesu pai kik ding ci pai nai lo ci-in ah gen a. A yang Peter in gen pen, Pasian in no kikhel hun ding hong ngak hi ci. Tua manin ah tuni-in ah Topan hong ngak lai hi cih pen kiphawksak hang e. Grace period cih pen a bei ni hong tung ni ahi. Hehpihna hun cih pen Kha Siangtho a laktoh ni lian ciangin ah hehpihna bei hi lian, ute naute, leitungah. Tua Kha Siangtho lak ni cih pen Kha Siangtho a nei Pasian tate laktoh ni hi pah a. Tua ni-a om nawn kei a, biakinn sungah praise and worship khawng a nasia taka ding dungdang nang a ci pawlkhat om leh pen, tuate pawl pen hehpihna tawh vangam a tung nawn lo dingte hi ta hi. Tua ciangin sermon dang hong pai ta ding hi. Tua sermon ding pen bang ci leh, Jesu na up leh nang hong tan ding, ei, hong tan uh na cih kei leh hi thei nawn lo cih hi ta hi. Tua manin ah hih lai-ah Topa in ah patiently waiting for you hi lian. Pasian in ah nang lungduai takin hong ngakna hiah Noah hun lai-ah zong kum 100 val maw, Noah in ah thu gengen. Ngaihsunsun kai ve. Noah ii hun lai-a mite, Noah in gengen, a dang thu dang lah gen loin tua bek gengen hi mawk ahih ciangah maw, na mawhna uh kisik uh, na kisik kei uh leh tuicin hong tung ding hi. Mai nipi tawh tua mah gen. Siapa gen ding pen thei khol khin hang ei, tua mah hi zel lo dia, a ci ci ai ve tua Noah ii hun lai-a teng. Kikhel loin, a thu bel thei ci taka thei. Lot ngah kei, Topa, Noah ii thu gen ding pen hih teng hi zel lo dia cia, cingcing lai ding pawlkhatte bangin maw. A yang a, a nuntakna nuntakpih lo ahih manin Topa hehpihna kong a khak tak ciang amau lut kha lo hi, ute naute. Tua lai pen, Noah ii hun lai pen kum pawlkhatte 600, 700, 800 bang om lai ding ci leng, Pasian in tua pana khangthak cianga 120 a piak a khen bek hi lel hi ahih cianga, a kum tam kei ta dina, kei kum 900 bang nungta khin ing, hih bang thu mahmah za ngei keng, pawlkhat kum tampipi khawngin na na ci lai ding uh cih khawng ka lungsim ah bawl thei kai ve. Bang ci leh tun Pasian hehpihna tawh ka nasep pen tun mai kha hi leh kum 60 a cing ding hi ta in, Pasian nasepna zong kum 30 val hi ta in, I pawlpi mahmah zong kum 13 a cing khin ta cianga, pawlkhat ten ah Sia Pau in thugen le tua teng hi lo dia ci a thei zong om khin dia cianga, no i hun lai-a te pawlkhat pen ka lungsim ah na na la thei hi nong kai ve. In tua ahih manin ah hih pen aw a i thei mah hi. Ahi hanah Pasian in hopih cih pen Pasian zia hi ahih ciangin ah, a ngaite in ah a taksang ding a thupi ahih lam, Pasian in ah lungduai takin ah a na ngakna, hih lai-ah Peter in a genna, a gen kik hi hang e. Tua mah Paul in Rome laikhakna sungah Rome khua mite a genna zong hi ah themkhat reminder khat en kik nuam hang e. Simkhawm leu lo ni le, Rome a lian 1 a neu 21na, khat, nih, thum. Amaute in Pasian thei napi-in a zahtak dingun a kilawm bangin zahtak loin, a tungah a lungdam dingun a kilawm bangin lungdam lo uh hi. Amaute in thuhoih ngaihsun nuam lo uh a, a ngaihsutnate uh a mawkna a suak hi. Ute naute, hih lai-ah i et tak ciangin ah Rome khua-ah pawlpi mite pen dena i gen bangah a thu thei lua hi zen ahi ve. Pasian zong a um lo hi lo, um mah. Ahi hangin ah Pasian pen a zahtak dingah a kilawm zah in Pasian zahtak lo. Pasian pen, Pasian tungah lungdam ding a kilawm zah in lungdam thei lo ahihna thu hih lai-ah na na gen hi. Tua ahih manin a thu um mite sungah Pasian pen i phat dinga a kilawm zah, glorify, Pasian min i phat ding pen a kisam hi, ute naute. Pasian tungah lungdam koh zong a kilawm zah, a khengval zong ci khang. Nisial in ah Topa tung lungdam kohna, la san in ah lam kei ni cih zong hi khen khol lo. A kilawm ciang khat nangawn i theih ding. Ahih manin ah hih lai-ah Paul in Rome pawlpite kiangah, no sungah pawlkhat pen tua danin om hi ci-in ah a na genna, a remind-na hi. Tua ahih manin ah dena Lai Siangtho sungah Pasian pen koici zong ding, earnestly seeking, dena i simna sa masa sungah om in cin, Pasian pen lungsim takpi tawh i zon ding a thupina. Tua ahih manin ah Topa Jesu in tua mah na bulphuh kik in ah, Luka a lian 11 neu 9na, tua pen Mate a lian 7 a neu 7na zong i theihsa, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak kiu un, na kiu uh leh hong kihon ding hi, ci hi ngiat. Ahi hang 10na, Luka a lian 11 a neu 10na ah, ahih kei leh Mate a lian 7 a neu 8na ah, bang hang hiam cih leh a ngente khempeuh in ngah ding a, a zongte khempeuh in mu ding a, a kiute khempeuh adingin kongkhak kihong ding hi. Ute naute, hih pen hehpihna kongpi hong kihong hi a, Jesu Khazih tungtawnin ah hih thu om bek hi. Tanglai in ah mi khempeuh Pasian in hopih lo hi. Tanglai in Pasian in amah en a, a muan mite bek a hopih ahi. But tun pen for everyone ci ngiat. Manglai ah, for everyone who asks, receive ci ngiat. Tuni-in ah, kei kilawm kei veng aw. Okay, it's okay. Hi pah le, na kilawm loh Pasian in thei lua, min zong thei lua. Ahi hang tuni-in ah na nget leh Pasian in hong pia ding hi. Who seeks, find. Zong in, na zon leh Topa'n hong musak takpi ding hi. Kongkhak na kiu leh Topa'n hong hon ding cih Jesu in kongkhakpi hong kikham a, na kilawm lohna khempeuh Topa'n hong liah in, hong dal in, a sisan manpha tawh eite hong sawpna hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah Topa kiangah, Topa maipha i muh theih nadingin upna, a dang upna hi nawn lo, tu-in ah Jesu, aw kei adingin ah kongpi hi ve e, a sisan manpha in kei hong sawp hi ve e, ci-in ah Jesu kongpi tawn a Pasian maipha i zon ding hi. Tua ahih manin ah hehpihna hun sungah a om khate, Topa Jesu hangin ah eite pen a kilawm lopi a, Topa maipha a ngahte hi a, i sep hang hi lo, i hoih hang hi lo, i thuman hang hi lo, Pasian hehpihna hang ahihna hiah Topa Jesu in ah a na genna tuni-in ah kiphawksak hi hang. Tua ahih manin ah Mate lian 6 neu 33 ah, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le amah dikna na zuih theih nadingun thupi in ngaihsut masa un. Tua hileh na kisap dang khempeuh zong hong pia thuah ding hi. Pasian gam le amah dikna zong masa un ci-a Topa Jesu in ah thuhilhna ah a na gen pen, ute naute, Pasian gam nai tektek hi ei, ute naute. Tua ahih manin ah tuni-in Topa Jesu tungtawnin ah Topa Pasian i zon ding thupi mahmah hi. Tua pen Jesu i upna tungtawnin ah zong ding hi hang a, Jesu in ah eite adingin ah khamuanna hi. Jesu bek mah in ah eite khamuanna hong pia thei hi a, a sisan manpha hangin ah eite lametna a neite i hihnate tuni-in ah phawk kawmin, Topa nasepnate ah Pasian deih bangin ah, aw Pasian, nang om takpi mah hi ci, nang adinga a semte guaksuak ngei kei hi cih pen upna, muanna, lametna tawh a kalsuan, a nungta mimal kim i hih nadingin Pasian in thupha hong piaksak kim ciat ta hen. Khai leh, nekkhawm lutna paito ni-in ah, worship team te na la khat hong makaih hen la, tua sungin ah nekkhawm ah lut ni cih Jesu min tawh hong zuan nuam ing ei. I vekin ah dingto in ah Topa min phatna tang khat maw, tang nih maw, worship makaihte tungtawnin ah kimakaihsak ni maw. Manpha si, verse 1 dong sa ni maw? Verse 1 chorus. Manpha si tawntung, manpha si, tun kei a ding manpha. Tua si hang bek ka kha tawldam, dahna teng beisak ing. Aw lamdang hi tua sisan luang, Gumpa bangpa. Nena Topa kammal i zakte mah bangin Jesu Khazih tungtawnin ah Hebru lian 8, 9 i sim lai in zong Pasian mai-ah thuciamna thak hong piang hi, ute naute. Tanglai-in Mosi tungtawnin Pasian piak thukham zuih loin mite kuamah in tua thukham a zui zo om lo a, Pasian maipha ngah zo lo tak ciangin ah Pasian in a Tapa Jesu eite mawhna tang dingin tuuno dingin hong kipia a, nungsawn nipi ni-in ah ka gensa mah bangin ah Topa Jesu mahmah mihingte i khut a bawl hi lo, siangtho pen mun ahi vantung Pasian mai-ah a sisan va keng a, biakpiakna, ka mawhna tang dingin, na mawhna tang dingin meihal biakpiakna hong neih tak ciangin, tua in i mawhna khempeuh hong siangsak a, tua in i lungsim tawng ahi i conscious, i ngaihsutna khempeuh nangawn hong siangsakin, aw Pasian Tapa Jesu sisan bekin hong siangsak thei hi cihna i zaksa om mah bangin, tuni-in ah tua Jesu Khazih hangin ah a piang i lametna, ni khat ni ciangin ah Topa Jesu in ei tawh hong dingkhawm ding a, hih ka tapa hi hong ci a, vantung gamah Pa kiangah hong lutpih ding ahihnate tuni-in ah kiphawksak phapha hi hang. Tua ahih manin ah Topa Jesu in kong pai kik matengin ah ka sa tang dingin khomun, ka si tang dingin ah lenggahtui na ne tawntung un ci-in ah na vaikhakna. Ute naute, tuni-in ah i nek tak ciangin ah thudangte khempeuh mangngilh ding hang a, Jesu bek phawk ding ahi. Aw, tuni-a Jesu a sa kei a dingin hong kibal nen hi zen a, a si ka mawhna khempeuh mai nadinga biakpiak nadinga hong kipia hi ve e, ci-a phawkna tawh i nek leh tuni-a i nekna in man nei a, i nuntakna sungah Pasian in a lamdangin ah thupha hong pia ding a, Pasian in a lamdangin hong makaih ding a, Pasian in a lamdangin dena thugenna i zak mah bangin, Noah bangin Pasian cih bangbanga precisely ahi bang lianliana sepzawhna tha hong guan ding a, tua tungtawnin ah i nuntakna ah i theih loh gala gah tampi na na gah ding a, tua in vana Pasian minthanna hi ding a, lei-ah ei pen, aw, hih pa a Jesu nungzui hi ve e, ci-in ah mite in hong thei ding hi cih pen tuni-in ah kiphawksak hi hang. Tua ahih manin ah Topa hong vaikhak mah bangin Topa sa le si a ne a dawn dingin pawlpi mi a neu lian Jesu Gonpa tampatna sanga tuiphumna a nei khempeuh in ah ne thei ding hi cih zong kiphawksak in, i gen mah bangin ah hih pen ngeina banga mawk nek ding hi lai zang loin, aw, Jesu in ah kei a dingin ah hong sihna hi, Jesu a sa tang dingin ah a ne hi ngei, a si tang dingin ah a ne hi ngei ci-a kiphawk ngiat ding a kizasak hi hang e, a kipulak hi hang e. In chairman pa le lai-at pa in ah hong huh le ci-in ah Jesu min tawh sam i pah ni le maw. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nong vaikhak mah bangin mihingte mawhna mai theih nading Topa nangmah sisan manpha bek mah a kisam ahi a, kote natna satnate dam theih nadingin nangma liammate, na taksate mah a thupina tuni-in ah na vaikhak bangin Topa nangmah hong um hong muang mite in nong genna bangin ah nangmah phawkna tawh na sa le na si nadingin maingat ung. Ka nek uh tak ciangin Pasian ngeina bangin a ne hi loin nangmah phawkna tawh ka nek manun mimal kim lungsim sungah nangmah hong teng ngiatin ka nuntakna uh Kha Siangtho lamlahna a lamdangin ah nong ngahsak a, nangmah sungah upna, muanna, picinna hong piangsak in ci-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. A ngahte in ah lungsim thungetna tawh kingak ni cih pulak nuam ing ei. ngah kim hia? A puaksuak khong om khang maw? A hong masa pawlkhat. Ok. I ngah kim a leh Topa Jesu in, hih in note a dingin a hong kipia keimah pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, a cih mah bangin ah Topa phawkna tawh i vekin ne khawm ni. Tua ciangin hai la-in hih hai sungah a om lenggahzu pen keimah sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak hi. Tua thuciamna thak in Jesu si bekin mawh maisanna ahi a, tuni-in ah tua Jesu si hangin ah eite sianthona ngah a, lungsim sianthona ngah a, Pasian mai-ah maipha ngahna i hihnate phawk kawmin, Topa Jesu in kei nong phawk nadingun la hong la dawn un, a cih bangin ah mun khat ah kibangin dawn khawm ni. Thungen ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nong it nong hehpihnate lungdam kong ko uh hi. Na sisan manpha hang bekin ah Topa, thuciamna lui khempeuh khengin thuciamna thak ahi Jesu si hang bek tawh mi siangtho suah theihna, Jesu si hang bekin Pasian ta suah theihna ka ngah manun ah ka lung uh dam a, tuni-a nangmah vaikhakna bangin Topa, na si a dawn, na sa a ne khempeuh nangmah teci manpha hi ngiatin, Topa Pasian, na minthan nadingin na tate nuntakna a thakin thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa Pasian, nong piak pumpi, na nuntakna, na si na sate lungdam ung ei. Bek tham loin a tuna zong biakinn a dingin ah Topa, sumpite zong kaikhawm ding ka hi uh a, Pasian, hih sumte zong thupha hong piaksak inla, na biakinnpi ka lamdong uh Pasian, nangman thupha hong piaksak inla, hih na tate i khutte khete mah zangin nangmah biakinnpi ka lamdong uh Pasian, nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. In, ya, chairman pa le lai-at pa mah in ah sumpite hong kaikhopsak pah ding hi. Tua ciangin ah i vekin ah dingto in ah Topa min phatna, la makaite makaihna tawh nei ding hang a, tua khit ciangin ah ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh zawh bawl ding hi hang ei. Mawhna ka bawl tampi ka thei, mai zo diam tua zapi. Ahi hang manpha si zawpi, mawhna teng puakkhia hi. Aw nang tang hi tua si. Topa lungdam ung ei, tuni biakpiaknate ka kipatna uh lai zong tawp dong nangman nong ompih a ka nuam uh hi. Tuni biakpiakna sungah nangma minphatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Nangma min tawh lungdam kong kohnate uh ahi zongin, duhna deihna kong pulaknate khempeuh zong Pasian na minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni na kammal ka zak uh om mah bangin, upna lo tawh Pasian nang lungkim lo na hihna, tanglai in na aw za a na teel mite in nang cih bangin sem a na lungdamna, nangmah pahtakna a ngah mah bangin, hehpihna hun sungah Jesu ka cih hangin kilawm lopi mah in Topa mawhmaina ngah in, nangmah hehpihna hangin nangmah maipha ka ngahnate uh phawk kawmsa in, tanglai-a mi siangthote mah bangin, nangmah sawl bangin semin bawlin, na maipha a ngah mimal kim ka hih theih nadingun a Tapa it neihsun hong pia Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong lei hong tan Topa Jesu Khazih hong hehpihna le nisim eite lam hong lakin hong makaih-in tha hong guan tawntung Kha Siangtho lamlahna tu le tawntungin note tungah omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang ei leh Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.